Fiskar mar sé dó líon meach ganú é sé duine mar agus sé sin deanna heodrás an na Glasgow é rád a d bhfuil stráit Vance nach chéthra agus sé an fescid pátlaigh fear a dánig tógan i céal i Glasgow ó chiún cíal blionas rannu sé chuideach agus a tóir an na Glasgow háist agus. An cin is a bhhana dúch go bhfuil barach go brion I gála gan na Glasgow san Dunedin is a bestin mór in na há. I a gaalteach nes na hean an chan bhín buach cinideach in na háide bhain an héineach a bhín gan cinteach a mé fe a cear. A táúta na tachar de thuúmh na gála gus na scáiltain, bún scáiltain an Glasgow san Dunedin is na bestin mór ile, agus áart scáiltain chuideach agus a sé me go bhfuil léasach a gasúr tine a gála is na hátaíonn sin. A chaag an nuam ha ag tííana as na hélan an as na hátíanna sa roi ó hús. Cham héin bhsí agus a thugáil an ghélan be a tú siar na herigh éilena de bhfuil a scar agus bheit mé an hen san hiad fichiid blionna gan a bheitthe. Igus sé ddílan sin am cré sin na ddílan ra géide gas a gal láh chula duine an an lalapa agus sé sin na deolalach mé géidir galh ó chian ó 10 blionna éis. Agus chaimi héin gan nólaid an heána strachlúid, agus chaimi lór san gúpid an na Glasgow, Dunedin, agus Oberáin, agus a dio sin. Is a bhrúseil bheit mé nuúid is a bhuaim a ha i brosnach alapa is a bhrúseil gona bíonan heorpa, agus bheit mé dinam sin san 3 blíonna díag. Agus a dio sin hennig mé d'eis a Glasgow a mé fúdioch nes a Glasgow, agus na herig. Agus sénne córta dum léhá agus am dogus go bí gálik be an imimeach blio a bhór háas. Am kréit sin go bí a cha bí garach agus tíanana gan gút an háat gén sa fás an lá gin ile ach sé mar a súil go dú a minchanna ni figur dúil é an nu dóí a sein.